Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Tom Lives. Hoje eu vou trazer uma gameplay de Minion Masters. Espero que vocês gostem da partida. Fiquem com o vídeo, eu volto daqui a pouco. Duel! The dead care nothing for the troubles of the living. Not yet. Time is not right. So, now then. Not yet. Not yet. You dare defy me. You dare defy me. Not yet. Time is not right. So, now then. You dare defy me. Time is not right. So, now then. No. You dare defy me. Not. You dare defy me? No. Not yet. Not yet. Wait. Not yet. Not yet. No. Serve me. No. You dare defy me. Wait. Not yet. Time is not right. Not yet. No. Right. So, now then. Not yet. Who has earned birth number 3?
No. No. You dare by me? Not yet. Bad for the greeting crew! Almost! Pessoal, espero que vocês tenham gostado aí dessa gameplay. Aguardo vocês aí no próximo vídeo. Um abraço aí do Tom Lives.